Bon, manera bo sa ta largo tempo e cos aki ta andando, e cos aki ta hungando, so nos a bisa den tur pais desaroya y cu ta respeta su mes, bo tin organisacionnan cu ta zorg pa e artistanan haya loke nan tin derecho riba dje. Nan a bisa den varios ocasion e cos aki ta mundial pa no pensa cu e ta na Aruba so of cu na Aruba e ta diferente. En todo caso, nos a e tabata un caminda masha largo mes pa akinan. Y pero un dado momento despues di purba pa no mester bay end up akinan, finalmente bo ta termina na corte caminda cu e peticion awe na corte tabata ta pa hues ordena e prome radio station pa dor cu no ke yega na ningun sorto di areglo pa e stop di usa e e canticanan di cual ta wordo representa akinan. I e representashon ei ta atraves di Buma Stemra na Hulanda ku e Stichting Duca Pro den e regio. Awe hues a papia palabra kla, hues a bisa ku bo sa e radiostacion mester kuminsá kambia nan pensamentu i mester aseptá ku pago mester tuma lugá pa loke ta trata derechonan di outor i ku e diskushon ku nan tin ta un tiki mas pa loke ta trata e tarifanan. Ku semper nos a bisa esei ta basá riba tratadonan internashonal, loke ta pasa den e regio i basá riba e tarifanan di Buma Stembra. Lo tin un tiki espasio einan naturalmente pa pa purba adaptá esei un tiki mas na e situashon lokal, lokual tambe radionan a manifestá. Antobra awe nos a akordá ku den dos luna di tempu esei mester keda kla. Kiko e si of mester laga hues sa si partidonan mes a yega na un understanding ku otro over di e tarifanan. Ke men e nan ta unda nos ta, mi ta kere sikiera un par di kosnan a wòrdu hopi bon klarifiká dor di hues. E un buen entendedor pocas palabras nan ta bisa na spañó, of een goed verstaander heeft maar een half woord nodig. Men hues a den korto eigenlijk a ondersteun un tiki e ponencia di Duca Pro den esaki. Y nos ta spera cu den e dos lunanan aki ta bay tin conversacionnan ke pa cuminsa e radiostacionnan y cu partidonan ta yega na otro. Esaki ta den beneficio di tur artistanan tambe. Bon, na prome lugar nos ta contento cu hues no a Stop nos di sigui transmiti. Dus nos mag sigui transmiti e dus e no a bai di akuerdo ku e demanda ku nos di biaha mester stop di transmiti musika ku ta protehi pa Buma Stemra. El a duna nos dos luna pa bai na mesa pa nos por negosha e tarifanan. Nos a splika hues ku nos no ta di akuerdo ku e tarifanan ku Ducapro a presenta komo den nan proposishon. E tabata tin komprenshon pa esei. Nos a splika dikon tambe, komparabel ku Hulanda i Aruba. I nos ta bai haya dos luna pa por ban pone negoshá i splika nos posishon na Ducapro ku kiko nos no ta di akuerdo. I esei ta e kaso, ke men ku nos por sigui funshoná, radio emisora Hits 100 por sigui drai i transmití músika pa un i tur. I mientras tanto a tuma a pidi pa den dos luna nos yega na un akord. Pa loke ta e suma di pago esei ta un di argumentonan ku nos a presenta ku e kondishonnan ku Ducapro ta presenta i e tarifanan ta otro ku di Hulanda. Es mas nan ta pone un peso finansiero Mas pisá ku por ehèmpel Buma Stemra ta duna na Hulanda den un dòrp ekivalente. Dus e nos tabata tin argumentonan válido pa bisa hues loke ku Dugapro ta presentá no ta kondishonnan husto kompará ku un dòrp na Hulanda òf un bario ekivalente. E tabatin oido p'esei, nos ta contento p'esei y awor aki den e dos lunanan cu ta bin nos ta bay trata di yega na un acuerdo. Radioemisoranan no ta nenga pa paga, no. Radioemisoranan ta respeta e derecho di obra di tur artista, sin embargo pa motibo di e situacion vulnerabel di radionan na Aruba, no solamente radio, hopi media a wordo afecta pa. diferente faktornan i pa motibu ku nos ta hopi radio riba un teritorio chikitu, mester por tin komprenshon pa e situashon sensitivo i vulnerabel ku sierto medianan tin. Dus esei ta nos ponensia i nos ta bai pasobra nos no ke pa ningun radio sera, nos ke pa radionan keda drai i ku nan tin un fair, un sleutel òf un formule òf un modèl ku ta passend pa nan pa asina nos tur e radio emisoranan di Aruba por sigui drai. Nos tin un komunidat multikultural, tin radionan ku ta drai músika latino, músika americano, europeo, tin radionan ku ta enfoká riba notisia, ku no ta drai músika. Dus kada un di nan tin un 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 autentisidat masha úniko i nos ke pa tur sigui eksistí. Pero no por ta asina si ku un instansia ta bini i bisa, Tende, bo tin ku stòp awe i bo tin ku bai di akuerdo ku e kondishonnan aki i kuminsá paga esper 1 yanüari. Esei nos no por bai di akuerdo ku nel.